Accorda di pianoforte per il bene della nazione. Ehi, Peter, non puoi berla qui fuori. Potresti finire in prigione. E non una prigione tipo fil-porno, ma una coi maschi. Torna indietro e paga il conto, Peter. Non vorrai infrangere la legge. Io posso fare quello che voglio. Guarda qua. Oh, finiscila, Peter. Ora stai dando i numeri. Ehi, è contro la legge. Tu adesso vieni con me. Ah, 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 ah. Non puoi toccarmi. Can't touch me. Già, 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 just like the bad guy from Lethal Weapon 2. I've got diplomatic immunity, so, Hammy, you can't sue. I can write graffiti, even jaywalk in the street. I can riot loot, not give a hoot, and touch your sister's tea. Can't touch me. You can't touch me. In nome del cielo, che cosa sto facendo? È un ballo che si chiama verme. Stop! Peter time, I'm a big shot. There's no doubt, light a fire and pee it out. Don't like it? Kiss my rup. Just for a minute, let's all do the bump. Can't touch me. Yeah, do the Peter Griffin bump. Can't touch me. I'm presidential Peter. Interns think I'm hot. Don't care if you're handicapped, I'll still park in your spot. I've been around the world, from Hartford to Back Bay. It's Peter, go Peter, up to Peter. Yo, Peter, let's see Regis rap this way. Can't touch me. A parte te, tu puoi toccarmi.